Ŋa ali kontoŋ moo moo too niŋ a kontoŋo la. I be a fo la a naata le kotenke. A daa fo kumoo maŋ diyaa. A te diyaa la duŋ de. N baariŋ kewolu, niŋ a te diyaa ma atolu le. Atolu kewolu mennu be niŋ internetoo to, atolu ko ali ɲaatanoolu mu jeegoolu le ti. Niŋ ali ye Hadi Faye niŋ a boyɲoolu je daa wo daa, ali be a fo la niŋ jeegi bataariŋo, m maŋ a loŋ m be miŋ ne ke la niŋ kewolu, niŋ musoolu. Taa niŋ ali ye ntolu je, ali ye kewolu je mennu sutiyaata n to rek, ali ye taa duuma. Didn't you know that she was married and she have three kids? N baariŋ kewo, musu wo musu ka wo le duwaa, nte niŋ boyɲoolu ka wo le duwaa. Nte n na duwaa, Ala ye wo le jaabi. N lafita le ŋa futuu. Ala niŋ kiilaa ye, Isilaamoo ye miŋ fo, kiilaa ye miŋ fo, aniŋ Ala la kumakaŋo. N lafita wo le la ŋa futuu, puru i si a je ŋa n na dimbaayaalu soto jee. Musoolu minnu faŋo ka taa, i ka konomaa banta, a maŋ ke futuwo kono ti. A maŋ ke feŋ ti i lafita miŋ na. I la destiny ko fo i si konomaa banta. Wo le ye a tinna i ka konomaa banta. Nte miŋ ka diyaamu ali ye jaŋ, nte miŋ ka a fo ali ye m perfectta. Fo ali maŋ a loŋ nte faŋo maŋ perfect. Nte miŋ ka tu moolu advice, i maŋ a loŋ saama n se wuli noo jaŋ. Wo natoo ye naa boyi nte faŋ kaŋ, ŋa taa ŋa konomaa banta, fo ali buka wo bee calculer? Niŋ mu musoo le ti miŋ ye a loŋ ko a futuuta le, a taata futuwo la, a ye futuu a buŋo kono, a diŋolu soto wo le to. Bari atolu still ali bi naa niŋ internetoo to, ali be wo kajafi la. A mu jeegoo le ti, a ye diŋolu soto le. Ali lafita le nuŋ kabiriŋ, m batu n ka n faŋo taa example la, ali lafita le kabiriŋ n futuuta nuŋ ŋa m baŋ kana wuluu. Muŋ na nte maŋ wuluu nuŋ ŋa n konoo muta, muŋ na m maŋ tara nimisoo kono? Bii nte be bii niŋ n diŋ saboo le, fo m maŋ tara wo kayiroo kono. Niŋ m be siiriŋ, ali niŋ n kamfaata, n diŋolu ye naa ye n hug, "Mommy, I love you," i be n kiss la. Ali niŋ m be TikTok live, ali buka a je, n diŋolu ka naa i be n kiss la. I ye naa ye fayi n kaŋ, i be n hug la. Fo ali maŋ a loŋ wo kanoo dammaŋ, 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 ali niŋ a tara kewo te i la life, i ye wo ke, fo ali maŋ wo loŋ? So ŋa ali daani, atolu kewolu minnu ka naa jee, ali ka musoolu la kajafi, ali ka musoolu la jindi. Musoo le ka jindi, musoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ luwaa faŋo ye kuu de. Musoo miŋ ye a loŋ ko ate wo ka Hadi Faye boɲoŋ teŋ. Ali ka wolu la bring down. So n baariŋ musoo, ite miŋ ye a loŋ ko i taata le i futuuta, Ala ye i so dimbaayaa la jee. I ko i mu jeegoolu ti. Ite faŋo hiŋ ka too miŋ diŋ faŋo londi la, a fo ñun jeeg paac lañ, jeeg paac, jeeg yu mën suñ boppa lañ. Ragaluñ nada. Waaw, lu ñu bugga rek lañ dee def, lu ñu buggut defuñ ko. So that's the thing. N baariŋ musoo, wo le n ka a fo ko hadamadiŋo ye a faŋo horomaa, a faŋo buuɲaa. I nene te a fo la i maŋ tambi kuu kuruŋ na, i tambita a la le. Bari miŋ ye i dundi jee, aniŋ miŋ ye i futandi jee, niŋ i siita i ye i miira wo bee la, i ka regret kuu jamaa le la. Wo le n bii be situation miŋ to bii, horomoo niŋ buuɲaa dii faŋo la. Moolu ye i too tiɲaa ko Hadi Faye hay. Niŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ kewolu bee le ye a fadi. Haa, niŋ miŋ ye a loŋ ko a kuŋo maŋ faa. Ka niŋ kewolu dammaalu je a ka tu bula la niŋ dindiŋolu la nooma. C'est ça, c'est bien. A bula i ye i too tiɲaa. N baariŋ musoo, ŋa a meŋ a tuta ite la bulu de. I faŋo horomaa, i faŋo buuɲaa. Te n baariŋ kewo, ite n ka diyaamu ite le, ite miŋ ka a fo ntolu mu jeegoolu ti. Musoo miŋ be i bulu, walla i ka taa musoo miŋ futuu, fo i ɲinata a be labaŋ na jeegiyaa le. A be ke la jeegoolu ti ate fanaŋ. Bari musoolu be i bulu le, i bee mu jeegoolu le ti, fo i maŋ wo loŋ? Musoolu foloo minnu ye a loŋ ko i maŋ futuu, i nene maŋ futuu. Wolu la jeegiyaa palaasoo to faŋ, ntolu la faŋo mu civilized jeegi ti than itolu. At least ntolu futuuta le, n taata ŋa a soto futuu buŋolu kono. Bari niŋ doŋolu, i ye a loŋ ne i diŋ jelu la faa foloo? Do you know that? You don't know. I maŋ futuu. I be miŋ ne i maŋ a loŋ. I ka duŋ mintoo le, i ka finti mintoo le, you don't know. So please, ali moolu bula. Ntolu keta jeegoo ti ɲaamiŋ, we are proud. Wo le ali ye n je daa wo daa m bi naa m be n diŋolu tandi la ali la. We are proud, a proud jeegi le ntolu ti. So i la wo musoo, jamaalu bi jaŋ, ali ye musoolu futuu rek, haa, saa kotoota, bari ŋa taa dindiŋo ɲini. Niŋ i maŋ lafi i la musoo ye kotoo, kana a konomandi. Niŋ i lafita a ye tara siiriŋ, a be ɲaamiŋ, a ye tara wo ɲaama. I ye a soto ɲaamiŋ, still a ye tara wo ɲaama. Kana a konomandi. Kaatu niŋ i ye a konomandi, i lafita miŋ ye tara jee, a te tara jee. So a bula wo ɲaama, a jiibee wo ɲaama baŋ. I ye a jiibee fo moo be a fo la i la musoo ye ne jeegi. So this is the reason I say, you see how men are selfish. Niŋ moolu ye wo fo, ali ye kamfaa. Ali moolu bula. We are proud the way we are. M be niŋ video post la, bari n ka naa fulanjaŋo miŋ post, maybe wo te diyaa la ali la. Ali naa, ali naa leŋ ne. M be siiriŋ, m be ali batu baŋ.